thiab koj hlub tsis sib tau, vim lub teb chaws nws tsis tiav tus. Tus neeg kuv hlub thiaj tau ncaim mus Mes Kas. Ntawm kuv thiab koj hlub tsis sib tau, vim tim UN kuv thiaj plam koj. Tus neeg kuv nco thiaj tau ncaim mus. Txawm wb sib hlub los yuav tau. Tag kis kaj ntug, Tub Ntxawg thiab Sua Mim lawv thiaj li sib yaum mus thaij duab nyob puag tom Phab Npas. Lub lab thaij duab ntawd muaj lub npe hu tias lab Eiffel. Lub lab thaij duab ntawd thaij tau duab zoo nkauj heev. Tub Ntxawg thiaj hais rau Sua Mim hais tias, Sua Mim a, los wb yees ib daim duab khaws cia. Tau kawg mas. Sua Mim thiab Tub Ntxawg nkawd thiaj tau thaij ib daim duab sib khaws zoo zoo hauv lub tab laj. Thaum nkawd thaij tag muab ntxuav tau cia, Tub Ntxawg thiaj li ntxuav ib daim rau Sua Mim, ib daim rau Tub Ntxawg. Hnub ntawd nkawd ua si ib hnub nkaus tom Phab Npas. Tsis tas li ntawd los lawv kuj mus ua si puag tom Los Tab. Lawv kuj mus caij khau log luv, mus ua si lom zem xov npo txaus nkaus. Los txog tsev, Sua Mim niam thiab Sua Mim txiv sib sib ceg kawg nkaus li. Sua Mim txiv tsis kam nyob hauv qhov tsua, Sua Mim txiv yuav khiav rov qab mus rau pem Moob Thaim mus nrog Sua Mim pog thiab Sua Mim yawg. Nyob li ntawd Sua Mim niam los kuj tsis kam mus pem Moob Thaib, Sua Mim niam yuav nyob rau hauv zos qhov tsua nrog rau niam tais thiab yawm txiv. Sib sib ceg, tsis sib haum xeeb li ces thiaj li coj mus rau cov kwv tij thiab neej tsa hais. Thaum kawg Sua Mim niam ua tsis tau li cas, raws li Hmoob txoj kev cai, Sua Mim niam yuav tsum tau nrog Sua Mim txiv rov qab mus pem Moob Thaib uas mus nrog niam pog thiab txiv yawg nyob xwb. Ces Sua Mim thiab Sua Mim txiv, Sua Mim niam lawv thiaj li sawb sim khoom, lawv thiaj li khiav mus nyob pem Moob Thaib. Thaum lub sij hawm ntawd yog lub 9 hli ntuj xyoo 2003, tib neeg pib ua ntaub ntawv xam phaj zuj zus tuaj mus Mes Kas. Tiam sis Sua Mim txiv thiab Sua Mim niam nkawd hais lus tsis sib haum xeeb, ces Sua Mim txiv yeej tsis kam xam phaj mus Mes Kas, vim tshuav Sua Mim pog thiab Sua Mim yawg thiab. Sua Mim txiv thiaj txiav txim siab coj Sua Mim thiab Sua Mim niam lawv mus rau pem Moob Thaib. Hmo qaim hli nrig, lub hli ci ntsa paug, Tub Ntxawg tuaj nrog Sua Mim nyob. Sua Mim thiaj tau qhia rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg a, tej zaum hmo no koj tuaj nrhiav kuv es kuv thiaj nyob ntawm no. Yog hais tias dhau hmo no koj tuaj los xyov puas pom kuv lawm os. Ua cas koj hais li ko mas Sua Mim? Tsis yog koj txiv yuav coj nej rov qab mus pem Moob Thaib dua los? Tub Ntxawg, zaum no kuv txiv yuav coj peb mus pem Moob Thaib, kuv txiv muaj peb lub tsev muag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib sib cav sib ceg heev li. Kuv txiv yuav coj kuv niam peb mus nrog kuv pog kuv yawg nyob rau pem Tsheej Lais. Tub Ntxawg a, kuv tsis xav ncaim koj li os. Sua Mim, ces koj kuj yuav kuv, wb mus sib yuav tam sim no kiag. Tub Ntxawg a, ua tsis tau li ko na. Koj puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb sib cav sib ceg ua kub ua ntaiv loj tag npaum no. Yog tias kuv tseem mus yuav koj kiag lawm thiab, ntshe kuv txiv muab kuv niam tua pov tseg li. Sua Mim a, koj tsis mus puas tau? Kuv yuav ua cas nco koj thiab tam sim no? Tib neeg twb xam phaj mus Mes Kas nruag qees lawm. Kuv niam kuv txiv lawv los twb ua ntaub ntawv tib si lawm thiab. Sua Mim a, koj yuav kom kuv ua li cas no? Koj tsis kam yuav kuv es koj tsis hlub kuv los? Tub ntxawg, kuv hlub koj los mas, tab sis tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem sib sib ceg. Kav liam, cia kuv mus pem Moob Thaib. Kuv twb loj lawm, hnub puav kuv mam rov qab tuaj. Sua Mim, kuv tos nroos hnub koj rov qab los hauv zos Vaj Loog Tsua. Sua Mim, koj rov qab los tiag tiag nawb. Kuv los los mas, thaum twg lub zos Vaj Loog Tsua no tsis muaj tub ntxawg nyob lawm kuv mam li tsis rov qab tuaj tsuj. Yog thaum lub zos Vaj Loog Tsua no tseem muaj tub ntxawg, ces Sua Mim yeej yuav rov qab tuaj tsuj xwb os los? Tiag tiag li lawm? Tiag los mas. Sua Mim, kuv hais koj dab tsi koj puas kam na? Dab tsi? Sua Mim, wb twb ua nkauj ua nraug los tau yuav muaj plaub xyoos no, koj puas kam muab koj lub cev nkauj xwb rau kuv os? Tub ntxawg, koj mas khib xuab tshaj li, tsis paub txaj muag hais dab tsi li ko no. Kuv hais tiag tiag os, rau qhov koj twb yuav mus pem Moob Thaib tag kis ntxov ntxov, es hmo no yog hmo kuv nrog koj nyob, tsis paub hais tias koj puas rov qab tuaj lawm ne. Koj puas kam muab koj lub cev nkauj xwb rau kuv na Sua Mim a? Tub ntxawg mas, nug kuv dab tsi li ko? Kuv hais tiag tiag na Sua Mim a, thov koj los mas. Koj hais li ko ces kuv txaj muag lawm los mas. Yog koj yuav xav tau los koj txhob nug kuv, koj nug kuv ces kuv tsis paub teb koj na. Hais li ko ces txhais tau tias koj kam rau kuv los Sua Mim? Sua Mim ces txaj txaj muag, qi muag nti lawm xwb. Lub qhov muag ces muab zaws sib sib zog twb tsis qheb saib tub ntxawg li lawm. Tub ntxawg thiaj li maj mam maj mam, maj mam nias Sua Mim lub qhov ncauj, maj mam nias Sua Mim lub qhov ncauj mus rau Sua Mim lub ncej dab. Nkawd thiaj li muaj txoj kev sib hlub nyob rau hmo ntawd. Yog zaum ib thiab yog zaum kawg. Tag kis kaj ntug Sua Mim thiab Sua Mim niam, Sua Mim txiv lawv npaj tau khoom tag, lawv caij tsheb mus. Sua Mim tos tos lawv mus ntxov ntxov ces tub ntxawg twb tsis tau tuaj xa. Thaum lawv caij tsheb mus lawm ces Sua Mim txiv twb muab Sua Mim lawv lub tsev nram Kuam Peb muag rau ib yim Hmoob. Ces lawv twb sau khoom tag nrho, lawv khiav tawm lub zos Vaj Loog Tsua, caij tsheb mus rau pem Tsheej Lais lawm. Sua Mim niam ces quaj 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 lub siab lwj li dhi, vim tias Sua Mim niam tau ncaim Sua Mim niam tais thiab yawm txiv lawv lawm. Sua Mim niam tsis zoo siab los vim yog ib tug khaub ntxhais, yus tus txiv hais li cas ces yuav tau ua li ntawd xwb. Hmoob txoj niag kev cai ntawm no mas dhuav tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm lawv los txog rau pem Tsheej Lais, los nrog Sua Mim pog thiab yawg nyob, Sua Mim ces nco nco tub ntxawg kawg. Thaum Sua Mim nyuam qhuav los txog pem Moob Thaib, Moob Thaib cov tub mas nyiam Sua Mim tshaj. Tib neeg mas tuaj xauj Sua Mim coob tsis coob, lawv thiaj li tsom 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 teeb. Sua Mim niam thiaj hais tias, Sua Mim, mus saib cov niag me nyuam Hmoob ntawd hais dab tsi rau koj, lawv tsom teeb heev dhau lawm. Niam, kuv twb tsis nyiam lawv li os. Tsis nyiam los kuj tau mus hais rau lawv los pob. Sua Mim thiaj li tawm tuaj. Lawv mas nrau Sua Mim coob tsis coob, cuag tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj Hmoob qhov tsua mus rau pem Tsheej Lais kiag. Txhua leej txhua tus mas yeej hais Sua Mim hais tias, Aib hluas nkauj, cas koj zoo nkauj ua luaj, koj puas kam ua kuv tus na? Sua Mim ces tsuas teb los hais tias, Kuv twb muaj hluas nraug lawm os, tab sis kuv tus hluas nraug nws nyob nram zos qhov tsua lawm, nws tsis tuaj pem no. Neb tsis txhob tuaj tsom tsom teeb rau kuv, kuv niam tsis nyiam. Tsis tas li ntawd los, txawm nej tuaj tham kuv los kuv yeej tsis tham nej, vim tias kuv twb muaj hluas nraug lawm. Nej mus tsev, nej tsis txhob tuaj lawm nawb, kuv tsis nyiam Hmoob Thaib. Kuv yog Hmoob qhov tsua, kuv haum Hmoob qhov tsua xwb. Ua cas koj niam ua cuag ko? Sua Mim a, koj hlub koj tus hluas nraug npaum ko es koj tus hluas nraug puas hlub koj npaum li koj hlub nws mas yom? Koj tsis kam tham peb es koj puas paub hais tias tam sim no nws nyob rau nram qhov tsua, ntshe nws twb mus tham hluas nkauj thoob plaws lub niag zos Vaj Loog Tsua uas koj tsis paub lawm xwb os. Kuv hais rau koj nawb hais tias tsis muaj ib tug txiv neej Hmoob twg es yuav rab ca cai cees. Tsis muaj ib tug txiv neej Hmoob twg nws yuav tham ib tug hluas nkauj es yuav tham ib tug xwb os. Tej zaum koj xav li ko, tab sis kuv paub hais tias kuv tus hluas nraug tsis zoo li koj. Koj kav tsij mus tsev os, kuv yuav pw. Sua Mim thiaj nkag kiag hauv tsev, muab qhov rooj kaw nkaus lawm. Cov tub hluas Hmoob Thaib coob coob ntawd thiaj li hais zom zaws hais tias, Aib, pog no tsab ntse tiag tiag li os. Nws tsab nws ntse mas, lwm hnub tus hluas nraug muab nws tso ces peb tsis tham ces tsis muaj hluas nraug tham li os, kav liam, peb tham lwm tus. Lawv thiaj li mus lawm. Sua Mim nyob hauv txaj ib leeg. Sua Mim thiaj li thau Tub Ntxawg thiab Sua Mim nkawd daim duab thaum nkawd mus thaij tom lub lab F4 phab npas coj los saib. Sua Mim muab Sua Mim tus ntiv tes maj mam plhws rau Tub Ntxawg lub ntsej muag. Sua Mim tsis quaj lo lus kua muag nrog, Sua Mim thiaj tau hais tias, Tub Ntxawg, koj puas nco kuv thiab? Tsaus ntuj chim no koj ua dab tsi lawm xwb os Tub Ntxawg? Kuv nco koj heev. Kuv xav qhia rau koj paub hais tias kuv nco koj tshaj li os Tub Ntxawg. Chim no koj pw hauv tsev los yog koj mus yos hluas nkauj lawm na? Tsis quaj lo lus kua muag nrog. Sua Mim ces nco nco Tub Ntxawg kawg. Tom qab lub cuaj hli ntawd tag, 2003 lub 12 hlis ntuj, Hmoob Tsheej Lais noj peb caug zom zaws. Hmoob zos Qhov Tsua los kuj noj peb caug ib yam nkaus thiab. Sua Mim thiaj tau hais rau Sua Mim niam hais tias, Kuv niam, tam sim no nram zos Qhov Tsua no noj peb caug lawm. Kuv xav mus noj peb caug, koj puas kam os? Sua Mim e, kuv twb xav xav mus li os, koj txiv phem dhau lawm os. Koj txiv tsis kam kuv mus li. Kuv twb xav mus tshaj plaws los koj txiv twb tsis kam li los mas. Koj mus hais koj txiv seb koj txiv puas kam os. Kuv niam, kuv xav xav mus li, kuv thov kom koj hais lus zoo zoo rau kuv txiv, es kom kuv txiv lub siab thiaj li muag, kuv txiv thiaj li kam koj mus es kuv thiaj tau nrog koj mus os. Niam, kuv hnov hais tias cov Hmoob Qhov Tsua ib co twb mus Mis Kas lawm tag lawm es zaum no ntshe yuav yog xyoo kawg lawv noj peb caug lawm xwb. Niam, xyoo 2004 noj peb caug no tib neeg mus lawm tas. Yog hais tias koj tsis coj kuv mus noj peb caug ces kuv yeej yuav noj tshuaj ntxuav nyiaj tuag xwb os niam, kuv kho siab dhau lawm os. Sua Mim niam thiaj li hais tias, Kuv mam li hais koj txiv kom koj txiv kam wb mus os. Sua Mim niam thiaj li mus hais Sua Mim txiv. Sua Mim txiv thiaj li hais tias, Neb mus los neb mus neb los mas, ua zoo nawb. Sua Mim niam thiab Sua Mim nkawd thiaj li tau nrhiav ib co Hmoob coj nkawd hla qhov laj kab, ces nkawd them nyiaj rau cov Hmoob ntawd, nkawd thiaj li nkag tau hauv lub zos Vaj Loog Tsua. Thaum ntawd yog thaum xyoo 2004 lub 11 hli ntuj noj peb caug, tib neeg twb mus Meskas ob peb xub lawm, Hmoob Qhov Tsua twb pib tsawg zuj zus. Tab sis qhov zoo siab tshaj plaws ces Tub Ntxawg tseem nyob hauv lub zos Qhov Tsua. Hnub Sua Mim rov qab los txog hauv zos Qhov Tsua, Sua Mim niam thiab Sua Mim nkawd thiaj li tau hu mus rau nkawd niam tais thiab yawm txiv dab laug tuaj tos nkawd. Sua Mim thiaj hnav ib ce khaub ncaws zam Hmoob mus nram tshav pob. Ua ntej Sua Mim yuav tawm mus, Sua Mim niam tais muab lub qe hu plig rau Sua Mim, Me Sua Mim a, niam tais muab lub qe no rau niam tais tus me ntxhais os. Xyoo tshiab tuaj lawm, niam tais tus me ntxhais loj tiav nkauj lawm tiag. Yog lub teb chaws tsis txhob ntxhov qas niab mas ntshe niam tais tus me ntxhais twb mus ua Hmoob tej me nyab li lawm os. Niam tais a, kuv tsis tau xav li ko li os. Niam tais muab lub qe no rau nws os. Me ntxhais, lawv tej laus ib txwm hais tias noj qe xyoo tshiab Kuv muab rau koj, koj qi muag koj xav, koj xav tau dab tsi koj tau yam ntawd tiag hos. Puas yog mas niam tais? Yog mas. Yog li ntawd, cia kuv qi muag kuv thov yom. Sua Mim thiaj li qi muag, Sua Mim thiaj thov hais tias, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, kuv tsis thov ib yam dab tsi, tab sis thov kom kuv tau ntsib Tub Ntxawg xwb os. Thaum Sua Mim qheb kiag qhov muag, Tub Ntxawg twb nyob ntawm Sua Mim hauv ntej lawm. Tub Ntxawg thiaj li hais tias, tuag, koj ua dab tsi li ko? Ua, Tub Ntxawg, koj tuaj los? Ua cas koj ua kuv ceeb thiab kuv zoo siab ua luaj li os? Sua Mim a, kuv hnov lawv qhia kuv kiag hais tias koj niam neb tuaj pem Moob Thaib tuaj ntawm koj niam tais lawm no, kuv zoo siab heev li. Koj puas paub hais tias hnub no yog hnub xiab ib? Tiag tiag mas kuv niam caiv tsis pub kom kuv tawm rooj, tab sis kuv zoo siab dhau lawm. Sua Mim a, wb mus pov pob. Ua li ntawd mas, mus wb mus. Nkawd thiaj li sib tuav tes tuaj mus pov pob. Tom lub tshav pob, neeg mus Mis Kas ib txhia lawm ces xyoo 2004 ntawd, tib neeg no peb caug los tsawg dua qub, tsawg tshaj txhua txhua xyoo. Lub tshav pob phob xwb xuav, me nyuam yaus thiaj sib cab sib caum. Hluas nkauj hluas nraug ces twb tsis muaj siab pov pob tag nrho. Koj los mus zaum tim qab ntoo, kuv los mus zaum tim qab ntoo. Koj eb kuv, kuv eb koj, koj pheeb kuv, ces kuv ho pheeb koj. Tham txog txoj kev yuav sib ncaim, seb koj yuav hais li cas rau kuv xwb. Tub Ntxawg thiab Sua Mim nkawd pov pov pob ib pliag ces nkawd thiaj li mus zaum ua si tim vaj. Tub Ntxawg thiaj hais rau Sua Mim hais tias, Sua Mim a, koj puas paub hais tias kuv niaj hnub thov kom peb txhob tawm npe mus Mis Kas? Kuv niaj hnub thov kom peb poob npe, es kom kuv tau nyob hauv lub zos Vaj Loog Tsua no xwb os Sua Mim. Tub Ntxawg a, kuv xav kom koj txhob tau mus Mis Kas thiab tiag. Sua Mim a, wb sib yuav yom? Yuav puas zoo mas? Zoo los mas Sua Mim, kuv nco koj dhau li lawm os. Koj puas paub hais tias kuv nco koj, nco koj mas nco tiag tiag, tseem nco tshaj li nqaij daig kaus hniav. Koj puas paub hais tias nqaij daig kaus hniav twb tsis meem txom npaum li kuv nco koj. Kuv nco koj mas, kuv mas laj pw kaj ntug tshaj plaws, tsis tas li ntawd los txhua txhua hmo thaum tsaus ntuj, kuv niaj hnub tuaj ntawm nej lub tsev twb tsis pom koj li. Sua Mim a, yuav kuv os, yuav kuv es, yog hais tias ntxiv npe tsis tau koj rau kuv li, kuv tsis mus Mis Kas, kuv mam nrog koj wb mam mus ua neej nyob nrog toj roob hauv hav, wb mam li mus nyob pem Tsheej Lais xwb os Sua Mim a. Yog koj hais li ko no, yuav kuj yuav, tsuas koj hlub kuv tiag xwb. Koj hais tiag tiag los Sua Mim? Yog li ces kuv coj koj mus tam sim no yom. Aw. Tub Ntxawg thiaj li coj Sua Mim los mus yuav. Thaum coj Sua Mim los txog rau tom tsev, Tub Ntxawg hais rau Tub Ntxawg niam thiab Tub Ntxawg txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv coj nyab los. Me tub e, ua li cas koj tsis paub hais tias lub teb chaws ntxhov qas niab tag npaum li no li na? Koj puas paub hais tias niaj hnub nim no na lub teb chaws ntxhov qas niab, cov mus Mis Kas los mus, cov khiav tawm zos los tawm. Koj puas paub hais tias tam sim no na, koj tseem yuav ib tug nyab li no los thiab ces ib ntsis ces peb ua npe peb poob npe no. Koj puas paub hais tias Sua Mim na, twb tsis muaj npav thab ham thiab Sua Mim lawv twb tsis muaj ntaub ntawv xam phaj kiag. Yog koj tseem yuav Sua Mim thiab ces peb kawg poob npe li na. Kuv tsis pub koj yuav kiag. Thiab tsis tas li ntawd los, yog koj yuav Sua Mim na, ib ntsis ces koj tseem yuav poob npe nyob rau tim Thaib teb no. Kuv tsis kam li na. Peb twb mus kuaj liab qab tag lawm, tshuav tsis ntev peb tos npe tawm lawm xwb. Niaj hnub nim no kuv niaj hnub mus saib puag nram tshav npas seb puas tawm peb lub npe mus Mis Kas xwb. Kuv tsis pub koj yuav li na. Yog koj yuav yuav los, cia peb mus Mis Kas seb zoo li cas rau. Niam, txawm hais tias kuv poob npe lawm los kuv yeej txaus siab, vim kuv hlub Sua Mim heev. Niam, cia kuv yuav Suav Mim os. Kuv txiv, thov koj hais kuv niam thiab os. Me tub ntxawg, koj niam hais li ntawd los kuv yeej pom zoo li koj niam hais thiab. Kuv xav hais tias me ntxhais Suav Mim koj txhob xav li cas thiab. Me tub, koj rov qab xa Suav Mim mus tsev, kuv yuav tsis lwm qaib rau neb thiab kuv yuav tsis kam neb sib yuav. Vim hais tias kuv tsis xav kom peb poob npe, peb nyob rau lub teb chaws Thaib no peb txom nyem dhau lawm, tsis muaj ib daim pav thwj toob nyob rau luag teb luag chaw, yuav tawm mus rau ib qho los nyuaj nyuaj ntshai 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 ntshai, ntshai tub ceev xwm, ntshai tas npluam, ntshai thab ham. Kuv xav mus nyob rau lub teb chaws vam meej xwb me tub. Kuv tsis xav kom peb nyob nrog rau txoj kev ntshai, nrog rau Thaib txoj kev txim txom. Yog li koj niam hais lawm, yog tias lub teb chaws tsis txhob ua kub ua ntaiv, kuv paub hais tias koj muaj noob nyoog lawm, kuv yeej yuav pub koj yuav. Kuv yeej paub hais tias Suav Mim neb ua nkauj ua nraug los tau ntau lub xyoo. Kuv yeej paub thiab kuv ua txiv kuv yeej pom kawg nkaus li, tab sis vim yog lub teb chaws tsis tiaj tsis tus, niaj hnub nim no nom tswv UN twb yuav tuaj tos peb cov Hmoob qhov tsua mus nyob teb chaws Amelikas kom tag. Suav Mim niam thiab txiv lawv twb tsis mus, Suav Mim lawv yog Hmoob Thaib lawm. Lawv mus nyob pem Hmoob Thaib, lawv mus ua npav Thaib. Nyob tsam koj nyob koj poob npe, ces thaum ntawd haj yam nyuaj. Me ntxhais Suav Mim, koj txhob xav li cas, koj txhob yuav kuv tus tub. Thaum lub sij hawm ntawd, Suav Mim ib ce ntxhov qab niab, Suav Mim thiaj li teb hais tias, Tub ntxawg txiv, kuv... Me ntxhais Suav Mim, kuv thov koj thiab koj txhob yuav kuv tus tub. Koj tsis xam pom ntawm kuv los thov koj xam pom txog hais tias peb lub teb chaws no txom nyem thiab ntxhov qab niab li no, thov koj txhob yuav kuv tus tub os me ntxhais Suav Mim. Yog hais tias lwm hnub peb mus tau tim Mis Kas lawm, kuv yeej kom kuv tus tub rov qab yuav koj xwb. Tub ntxawg niam hais li ntawd rau Suav Mim. Tub ntxawg ces hais tias, Txawm li cas los kuv yeej yuav Suav Mim os niam. Niam thiab txiv, txawm kuv poob npe los kuv yeej kam, tsuas kuv tau Suav Mim los ua kuv tus poj niam xwb. Suav Mim thiaj li maj mam muab tub ntxawg cov ntiv tes tshem ntawm Suav Mim sab npab. Suav Mim thiaj hais rau tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg a, kav liam wb txhob sib yuav. Kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib cav sib ceg txhua hnub txhua hmo, kuv twb tsis muaj txoj kev kaj siab. Kuv tsis xav kom koj nyuaj siab li kuv, tub ntxawg. Twb tsis yog koj tsis hlub kuv, twb tsis yog kuv tsis hlub koj. Koj hlub hlub kuv los twb yog vim lub teb chaws tsis tiaj tsis tus xwb. Kuv hlub hlub koj los twb yog tim UN xwb. Tub ntxawg a, kav liam os. Ces Suav Mim thiaj li khiav tso plho tub ntxawg sab tes. Suav Mim khiav ceev ceev mus rau tim Kuam Ob mus tim Suav Mim niam tais lawv lawm. Tub ntxawg ces hu Suav Mim lub npe, tsa hlo suab hu, Suav Mim, Suav Mim, tos kuv thiab os, Suav Mim, Suav Mim. Tub ntxawg dhia ceev ceev caum Suav Mim. Suav Mim thiab tub ntxawg nkawd thiaj khiav mus txog tim hav Mab Kab Thaj, nyob ntawm Nais Khu Tswb lub tsev kawm ntawv. Suav Mim a, kuv thov txim os, cas kuv tseem coj koj mus yuav, yuav tsis tau thiab, koj puas chim rau kuv os? Kuv tsis chim os tub ntxawg, kuv yeej tsis chim os, tab sis kuv tu siab xwb na. Kuv tu siab hais tias ua cas UN siab phem ua luaj li. Txhua yam no tim UN xwb. Yog tias UN tsis txhob tuaj ua li no, ces kuv twb tsis muaj kev nyuaj siab. Suav Mim a, txhob quaj, koj quaj koj qhov peeb pawv tag lawm os. Koj sim saib seb koj quaj ib pliag qhov peeb pawv tag koj tsis zoo nkauj lawm os. Tub ntxawg thiaj li cev tes los so Suav Mim lub kua muag. Tub ntxawg thiaj hais rau Suav Mim hais tias, cia kuv maj mam so koj cov qhov peeb thiaj tsis txaij nawb, es koj thiaj zoo nkauj. Suav Mim thiaj li luag luag. Nkawd nyob nyob ib pliag, ces Suav Mim thiaj hais tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg, kuv mus tsev los. Suav Mim a, tag kis kuv rov qab tuaj tos koj wb mus dhia pob, wb mus noj peb caug.